Musica Però non hanno spiegato bene la storia del suo fratello Non lo so Musica Musica Attenzione musica La piccolissima Musica La polizia Musica È stata la nostra amica Eh sì Ci ha tradito tutti in sto gioco Tutti da quella che ci ha venduto le armi Tutti da quella che Tutti da quella che Tutti da quella che Non è ma questo è il mio pò il corpo è che ora ma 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 tutte le larniere spostate assieme aspetta aspetta adesso mi sa che mi devi uccidere io devo scappare ok questa è la scena ok è davvero il compratore no ah si ho fatto si ho fatto andare in pulizia come lui è davvero il compratore è davvero il compratore è davvero è davvero il compratore tu puoi sempre confronto no, non confronto a nessuno be my friend just saying, I'm a trustable guy yeah, yeah, I'm sure you are here you go what do you think? huh it's heavier than I thought it is pleasure doing business with you guys you too alright, he's got it finally what the oh shit shit, shots fired shots fired go, go, go you in the area move in no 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 Gary Gary officer down somebody get a damn ambulance Gary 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 please I'm sorry please somebody call an ambulance now listen, Leo you're in big trouble, you understand? where's Harvey? where's Harvey? where's the black horloff? what are you deaf? well you think you're funny, don't you? what you think you can just go and sell it on a street corner? what are you stupid? you that stupid? you that stupid it's all gonna rain down on you hard you got it? you're gonna have to talk at some point he's not gonna say a word he's not gonna say a word yeah I know there's only one option now I'll get someone on it James if you want Harvey and the black horloff this is the only way just put me in a cell next to him you're too close to this Vincent you better sit this one out Gary was my brother my flesh and blood and he's dead because of me I put him in that situation I need to do this and you know it just make it happen, James you're under arrest, Leo it's over it's over nobody move I'll fucking kill him only make it worse for yourself so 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 I'm going to go to the spot and I'm going to go to the spot now so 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 motores so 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 capito ma sei tu che ti fermi apposta o no no aspetta aspetta eh non non mi fa più mirare come ci hai fatta? scuola come ci hai fatta? se non mi fa più non mi fa più scuola scuola mi fa più che mi fa più no no che che se lì Vediamo che cattivo io Cioè nel senso voglio farti fuori così cotti ormai Abbiamo sfumato la chitarra in pianoforte È giocato a frezzette A forza 4 Non mi è mai capitato di essere il boss finale Adesso tu prenderai lei Eccola I got that Get out of here Go Don't do anything stupid Leo Shut up Just go I don't want to hurt you Emily Just get out You know I can't do that Don't fucking push it This is between me and Vincent Now get the hell out Get out Go Tanto siamo nell'ospedale Sembra la stessa amiettazione dell'ospedale Please stop this How does it feel to stab someone in the back? I know you're disappointed But Harvey killed my brother I had no choice I can't fucking believe this I'll talk to the captain We'll reduce your sentence My son You're a dead man you piece of shit What about your son? Alex Shut the fuck up Don't you mention his name You don't get to mention his name You hear that you piece of shit You're a dead man You piece of shit Nooo Has to find him Can't let him get away I wonder where that pig is hiding Ah ok Ma lo vedi che non è il professore Sarà perso di un po' di dolore Io ti ho visto Io no Ah perché non sta indicando Attenzione Ti ho fatto tre ore alle spalle Adesso sei velocissimo Io non vorrei ucciderti Ti ho ucciso Ma no ma non può finire così Amico aspettavi Ma che è sta roba Mi hanno fatto vedere dove eri Scusa Io rotolo Scusa Ho avuto enough I've got plenty more bullets Adesso ne è rimontone di Leo Adesso ne è Tecnicità della Capriola Ti ho preso cento volte in testa Ma no io non voglio che ti muoia Tra l'altro io sono sempre più arrogante Ma Dai drop it Dai drop it Vabbè se lo uccide It's over Eh vabbè Vabbè almeno moriamo entrambi No Niente Tanto io sono super agile Allora sto soffrendo Uno vedo Dove l'altro No Effettivamente È difficile capire Sì No È un pozzo Sontale più da qua Così spariamoci addosso e ciao No Aspetta io mi vado più sopezzato Basta sparare Mi sono sbucciato nel gombo Allora questo è facile Mi lascio un uomo più svegli Hai avuto il passo d'armi intanto Dai pugniamoci Mani nude Scusate c'è qui un finale o hai scritto? Oh Aspetta Aspetta Che cos'è? No ma Dai a mia postività Che cazzo è stupenda Eh cazzo quella di due volte più steluti ma non era vero non era così Eh perché ti ho sparato l'ultimo c'è Eh ma è stato toccato a me Eh non ti ho toccato niente Eh ma non ti dice che muoio io Non so qui da vedere su youtube se si poteva Cioè se c'è un finale aperto oppure no Tipo se nessuno di due preme Eh ma si faccio tipo poco così Ah ma potessi Io subisco Ah mi sto cadendo No da sotto da sotto Montante Montante Guarda che scena è Eh io sono morto Sforbiciata Sforbiciata Oh madonna il bolso è ancora Che bel goccarti in legno Eh tu ho fatto assicurazione E ce la giochiamo a freccette Ma secondo me finisci in un pareggio Ah sono proprio cattivo io Cioè ma uccidimi Secondo me in un modo o nell'altro Finisci in un pareggio Ah attenzione ho scritto la gara di velocità E al momento sei più vicino Ma che no ma è Uh attenzione attenzione rimonta Ma io non vado su Sto spaccando il quadrato Mi serve per rocket league il quadrato Eh ma io il bidone però È vero Non mi ne È lentissimo Non posso farmi Eh non posso farmi Ma devo mirare io veramente No È guidato eh Non è di personale Non schiaccio Non schiaccio non schiacci Non è che succede Rimaniamo qua Un'esperienza È una cosa che vibra È sì un mollo Fa questo Ma ci riavolgiamo nel tempo Sento che non riusciamo da qua Tipo Tenet Tipo Tenet Niente Non vado Ma secondo me sotto Presto di ancora salvarti Vado eh Vai vai Vadi vadi Che finale di serie ragazzi Emozionatissimo Forse si salva Dubito Ah proprio finisce così Che bruttissimo La lettera Vabbè quindi dovevo morire io in ogni caso insomma Possiamo sezionare i capitoli in realtà eh Quindi Dai che te la do Il cuore mi si sta Ho il joystick che vibra a tempo di cuore E si sta spegnendo Si sta calando di densità Sono praticamente morto Sono morto Un cuartone Un cuartone Un cuartone a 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 divertente vai si poi qualsiasi capitolo puoi rigiocarlo